Kingullermik killiffigaa inernerunasuaq angakkuersaartikkaat tassanngaanniillu nangissavara. Nulia nalunaajaarniariartoq inernerunasuaq allaffimma ataani anillappoq. Kiassuarmik kuuttuinnanngorluni assut tulluusimaarluni takornartarsuit naalagaassumminik takulleramigit. Uagullu tamatta quiasutsivissorsimammatigut piumasaanik akuerilertuinnarpara. Inernerunasuap angakkuersaarnera uani oqalualaaraara Akilinermiut uppernerat nalunaarutigiumallugu. Qaqutigoorsuaq ilaanni naapittaraluarpakka angutit angakkunik uppinngitsut salluneraasut. Amerlanerilli upperluartuupput. Angakkoq pikkorittuutillugu nipini allanngortittarlugu ersinartuliullaqqitsillugu isornarpallaartanngikkaluarpoq tamanna uppianerat. Isumalioqutigisariaqarparpummi aamakkua inui sumik allamik tatigisassaqanngitsut. Silarsuullu navianartui ernumanartui tupinnartui amerlaqimmata inuinnarni paasissaanatik inuup kia annikilliortarnini isumalioqutigalugu sunik tamanik siulimik kimeqartitaanik iluaqutissarsiortariaqarpoq. Uagulli iluarnerusumik paasisaqalersimasugut quiassuinnarluta anneruniartussaanngilluinnarpugut, kisiannili ilaanni unniit quiasummik akutsiarlugu tupigisinnaavagut uppianerat salloqittagaanissamut pasinninnginnerat. Aajuna nerriviup ataani inernerunasuaq meeqqatut pinnguartuusaartoq nipaa erinaa ilisarnarunnaanngilluinnarluni angakkoq pikkorluissortoq taamaattorli upperisaq. Qularnanngitsumillu inernerunasuaq salloqittaatsini nammineq paasisimagaluarlugit imminuttaaq upperivoq. Inernerunasuap unikkaani piunnaarmagit aneqatigilerpara pisiniarfitsinnut savissaanik aalliukkiartorlugu. Aneriaqaagut silagissuaq kiisami qatsorsimanersoq qoornnguaq qinngutsinniittoq perserunnaajuitsuugaluarluni kiisami suialaannguerussimasoq qaammatigittutsiarsuulluni. Aniniariartugut qimmerpassuit nikutseriarlutik miagguulerput nunatta qaqqannguit akisualatillugit. Inernerunasuarlu qiviariarlugu pilerpaanga: Tassa qimmit tusaasaqarami miaggoorput. Toornakka suli ungasillisimanngimmata misigisimavaat. Taamannallu oqariarluni saariarlunga uungannguaq isigilerlunga pilerpaanga: Aamma illit toornaqarpit? Aamma illit angakkuersaarsinnaavit? Quiasuummeriarlunga akissutissama pakasariarmanga akiinnarpara: Ilittuttaaq angakkuersaarsinnaagaluarujunga. Inernerunasuaq assut tupiutsalluni apereqqippaanga: Qanoq toornatit sakkortutigaat? Una persortukassaq nalligigaluarlugu quiatsaqqeriarama asuli uariaannarlugu oqarfigaara: Toornakka aggertikkaluarukkit pissaanera saqqummerumallugu, erniinnaq illutta qalia nusussagaluarpaat, arlarpullu angakkuunnginnerusoq qaavanut ingiteriarlugu pavunga ullorissanut majorutissagaluarpaat. Asuli oqalualuttunga paasisimassasoriniarlugu inernerunasuaq ersitsalluni illumut qimaariarniaraluarluni pisseriarami qaninngarluinnarpaa itersarujussuaq apummi ulluummat illuliulerami saviusartorfini. Qangalimi niui qummut tikkunnguarsi tukkami soorlulimi puukunnguaq erfaakkami. Illartorujussuullunga ornikkaluarpara erniinnarlu nalunaarfigalugu asuli oqalunnera uppereqqunagu angakkuunnginnama. Uumali angakkup ilami upperisarmanni namminertaa uppianini saqqummersippaa tassa angakkuunasugileramiga. Ajugaqanngitsorsuarmik toornaqartillunga. Tamatumalu kingunerujussuarileraa aasaagallarsinnarluni ukioqqissimalermat inernerunasuaq naapissimagakku qajuffii sikuanni maariaqataasimasoq ima unikkaappaanga. Taamaniligooq angakkuersaaqqaarsimatillugu quarsaartissimagakku toornaasa qimassimavaat uanga ornillunga Tassalugooq angakkuersaarniaraluaraangami oqaasii tangeqartanngillat. Taamaniuna nunaqqataani tusarsimallugu inernerunasuaq eqiasuttarnini akillugu eqiasulersimasoq. Aasaq tamaat tuttu ataaseq pisarisimagaluarlugu maanna ilani maarialeraangata sinimminik mamarsarluni ilaasanngitsorluunniit. Tamanna tusaamallugu pilerpara: Eqiasuttartorsuugavit toornaarupputit. Aqagu iteriarlutit piniartunut ilanngukkuit ulloq tamaat ilungersorlutit allusioraluaruit angussagaluarputit. Taamalu immaqa toornavit narrugiunnaarlutit uterfigissagaluarpaatsit. Aqaguani suli ulloqqajanngitsoq inernerunasuaq aallarsimavoq. Unnorianngitsorlu tikikaseqaaq natsitsiarsuarmi qimmini unniartillugu. Sunaaffa tassa sikummalli aatsaat angusaa. Tamatumalu kingorna angakkuunera assortugassaajunnaarluni upperilerpaa angutikkallarsinnarlugugooq toornaat tamaasa utertikkakkit. Tulliuttoq timaamiunut eqqilinnut tulliusunut misissuiartorneq aamma nuannersortaqaraluartoq allatut ajornartumik aamma naalisaasariaqarmat. Taava immikkoortoq alla qulequtalik sinaamiunut utersaarnialunnerput ingerlatissavara. Juunip 25-anni seqineq kiappallaarulutsillugu qajariarsuaq erserpoq sikulissuup sinnaagut killeqarunnaarneragut. Sunaaffaana equummikkut Eqalulinnaarmiut orpittuujumut sisujartortut kuussuaq Harfartooq, tassa Harfartooq sikuerunnarmat. Taakkununnga iluatsivissorpagut qaqulluk sikkisaanngilu Paallermiunut pequtaannik pisiatsinni qajariaq immersorlugu. Uagulli Qaavigarsuarlu qimmerpassuaqarannuk qajariarsoqataasinnaanngilagut. Allamik piffissaqanngilagut kisianni tamanna nunarsuaq aputaatsorsuaq niaquusaarsuarnik orpigarpassualik masassuarmillu ulikkaartoq aqqutiginialullugu. Tamakkuli ingerlanialuttunik ernumanartut soqutiginngilagut kisianni sapernavissortut kisiisa ernumagivagut. Tamakku kuurujussuit qajariaqanngitsunik ajornartut. Qujanarli iiugaariup ikiormatsigut nuliani Atqaralaaq erninnguani Panissianilu Pungoqqaq peqatigalugit. Imalu iliorluta juunip 26-anni allannguakkasaqaagut Qaavigarsuarlu uagut aputaatsorsuakkut qimussiusaarlunuk kuurujussuaq Sarfartooq siniusaarlugu. Iiugaariukkut qajarissaminnik sisusarlutik tikissinnaasarput naammattooriartarlugu uniffigisarlugillu kuussuup avalerarpassui nallorissorsuugaluaniluunniit unamminaatsut. Qaavigarsuarlu aallarnialeratta aatsaat Sikulissuarmiut angutini taama perlequjaatigisuni takupput qimusserfissaanngitsorsuaq qimussernialeratsigu. Peqatissarsuarali ernumaneq nalummat uangattaarlu atugassarput naammaginnarpara. Sinaanut maanna ingerlapiloornersuarput ullukkuutaarlugu unikkaariniaraluaraanni immikkut atuakkianngorsinnaagaluarpoq misigisarpassuagulli tammissartiinnarlugit taagullattaaginnassavakka. Pisoqqamminngitsorsuugannuk ullut siulliit isuittarpagut qituliuissorlunuk. Qerattarmersimallunullu itertarpugut sannimut. Kiassiortorsuugatalu imersiuinnarlutalu nunap kinernarnersuata naammattumik qimmigut arumatippai. Qamutigut usikitsunnguugaluit tamaana masarlussuartigut kinivissortaramik. Ilaannilu panertorsiortuattaalerlunuk allamik aqqutissaarullunuk orpigarpassuit pulagaagatsigik suli annerusumik puuppiingasarpugut. Ulloqeqqata eqqaani ilaanni iiugaariukkut takullatsiaannartarpagut. Taakkuali usornaraluaqisut asuaasimmiukkua sisusut. Erseraangamik isissaatsiaannarlutik aamma aanngararaat ingerlarsorluarlutik. Taakkua nalunaaqutaq akunnerata aappaata qeqqa naanagu atugaat Qaavigarlu atuusaapaluttarparput unnummiit ullaamut. Ilaannilu aamma aqaguani kisianni angusarlukkik piusaarluni ersikassakkaangatsikkik soorluli ukua qaaqqusisut tuttuttoreersimasutsiarsuullutik igasut utaqqiusaarluta. Ilaanniaasiit mulummersorsimasorsuulluni alakkariaqaagut tuttussimasorsuullutik igasut. Uagut ingerlanniappalunnermut tuttulerisimananut qimmivullu arumaniarpallaarsimammata neriseqqammernagit. Tikeriaqaagut kuussuup avaleqquisa ilaata killingani. Aakkua akitsiannguatsinni tuttorsuit pilareersimallutik. Qajarissamik ataatigut qimmiut piiaannarlugit kuussuaq ikaarunnanngimmassuk qimakkallarlugit ikaalerpugut. Avalanniariartugut kingunitsinni taqarmorpalussuaq sunaaffa qimmitta tuttorsuit naamallugit ingiarnialeraatigut. Tamaviat sioqquteqqaarlugit qajariarput amupallariarlugu pilaarsuillu angugaat arsaakassaqaagut. Qimmiullu nerisissallugit pituttornialissagigut kisianni inna atqaaraalaaq torlulaarpalulermat: Takkusi inga qajariaq, takkusi inga qajariaq. Ammut qiviariaqaagut qajariaq amulluanngitsoorneratsigu qimmilerinermut, taavamiuna kuussuarmut avalassariartulersoq inornarsereerluni. Sunami taava silarsuarmi ernumanarnerusinnaava? Tassa qajarissap usivai allaasigut assiliissutit allattaavit tamaasa siniffipput, sunalu tamaat pigisarput. Qajariaarukkaluaruttalu tassa inoqarfimmut uteriartussaajunnaarluta kuuppassuit ikaararsinnaannginnatsigut. Pissutigullu tamarmik qajarissaniimmata neqaatigut nunguppata perlertussanngorluta. Siullermik tamatta nipangerluta isumassarsiuinnarallarpugut. Qajariaq suli avaleqqumiilluni sarfakinnersatuannguami immaralaannguaq ingerlaarmat. Aanali qanilluarlugu kuorujussuaq taanna sinaa puttaarpassualik ikkarlisimasunik qeqqa qaputtuinnarsuulluni kilometeri sinnerlugu nerutussuseqartoq. Imarsiussaagaluarutta kisianni marluinnaasariaqarpugut, allunaamillu tigusiinnariarlunga iiugaariuk kuussiullaqqissorsuaq peqasiullugu qajariaq timangersulerpara kisima naluttartuugama. Allunaap isuata illuani qeqqagu qilerpara, allunaap illuatungaa uannut aalajangerlugu. Taamaasillunullu kuussuarmut avalassaarpugut puttaarsuit ikkarlisimasut akornatigut. Pilertorpugut itisuunngoraangat naluttarpunga puttaamiit puttaamut. Qaqeriarlungalu aappara amoortarlugu. Kisianni tamakkua ikkarlisimasut isulikkatsigit sarfarnersualu tikillugu nalujunnaarpara. Nalullunga aappara taama oqimaatsigisoq kalitarissagaluarukku kisianni sarfaassaassallunga. Toqqoq qanaani aamma takisoorsuarmik nassarluni qajariarpullu tassa ingerlasukaalerluni sarfarnersuaq qanillileraa. Puttaamik ikkarlisimanngitsumik akorsillalussuarpugut. Tamatuminngalu qanassuarmik ajattarlunuk kuuissuarmullu qajariarput avalassaartoq kiisaana tigullarlugu. Soorlu silarsuaq tamarmi qaammartoq. Iluanut ikikassakkannut nuannaarnermut sivisuumik nillertoqanngilagut. Aajukuali timitsinni ilagut nilliasut. Nunamut apuukkannut aqullaaginnarpugut tummariaraluarannut uppatigut kuup nillerneranik nukillaarsimammata. Usiuffali immaralaannguaq imarsiorsimalluni tupermullu pillunga nalunaaqutaq takoriaqaara taavaana arfineq-marlunngulersoq. Sisamanngunngitsorli qajariarput saavissimagami. Tassami ilungersuaraluarnermut nalunaaqutaq akorneri arlallit misiginngitsoorsimallugit. Soorunalimi uinikassapput tamarmi qasilikkaluaqili aappaloruluttuinnarsuanngorluni. Tassani ulligallarpugut allamik patsiseqanngivissorluta tassa ernumanartorsuup attoqillatsiaraluarmatigut kingornagut nuannaaginnarallatsiarumalluta. Qimmiut qaarsillartillugit tartunartusitillugit Namminerlu iganeq, nalaasaarneq, nerineq, oqalualaarneq, tuttunik minnassuuluuttaannarnik, tassa mamarnersiugaannarnik, tamuajumalerluta niaqqut, oqqat, uummatit. Aanalu ningiorput qaralaaq, arnarsiarput kuummik toqqup sanitsiannguanik eqalugunnaarneq ajortoq. Ajorsaateqarata kuummiunik nunamiunillu. Ullut qassiinnannguit qaangiuttut upernassaq aqqutigisarput Nasittortarfik aqqusaarallariarput. Tamannalu qanilliartortillugu kuussuarmi qajariarsortuni piuminaassiartuinnarpoq sikorasaarnermut, tatsillu ammaqqaartillugit kooruluttorsuugami sarfarsuaq kappiannavissorpoq. Kuup akianut qimmiut qimatuliaralugit qaavigarsuarlu qajarissamut ikillunut niorruigilerallarujugit upernassaq ikinngutitaarsuagut pukerluk nulialu marluk arnasugaaq tikerlu. Sarfartooq sanimut sisukannerlugu ikaaratsigu puttaapilorujussuit qaputtuinnarsuullutik ingerlaarsortut. Attungajattaratsigit soorluli umiiassasugut. Igiungaarjulli kuussiullaqqissorsuugami soqutigisaranngilaq. Kisianni pukerlukkut oqaluasaammanni tamanna sarfartooq ammut suli sikkeriartuinnartoq. Nuliani qitornannguanilu nalligilerlugit tamaanga unikkallarumavoq. Uagut Nasittortarfiup kititsiannguatigut ikaakkallarsinnarluta. Tassa kuummik akornutaarulluta orpittuujoq orninniarsinnaagatsigu. Pukerlukkut aasiit piisaartuinnarsuupput tuttuaqqammersimalluni, aqaguanilu taqussersorsinnarluta aallaqatigigallarpaatigut ikaariarnissatsinnut ikioriartorluta. Tasiusarujussuaq kuup qamanganik taasagaat suli sikuusoq qimusserallarsinnarlugu ikaariagassarput tikikkatsigu qimmiut assartuusaarlugit pileriaqaarput akitsinniuna tupinnguaq inuttaqalaanni. Orneriaqaarput ilisarilluinnarlugu upernaat naapilatta ilaat Hilittoq, imaapporli Silittoq, amiliniataarsimasoq, sunaaffa-ukua tuttunik aqqusaarneqanngitsoorlutik perlimuulersimasut ilaat aalassassaarlutik. Silittup erneri marluk inersimasut ilaliullugit aqaguani aallarallarpugut ikaariassaq kingullerpaaq anigoriartorlugu kuussuaq Kuunnuami atilik, qajariaq qimallugu pingasunik qaannisaannarluta. Ulloq qanoq ilerianngitsoq tuttorsuit tikippagut. Perlimoortoqussuagullu naammagisaanik neqissarsigallarsinnarlugit uagut Kuunnajuup tungaanut aallaqqippugut. Isornaraluaqaammi taakku, aakkua ungatitsiannguani tuttorsuit. Kisianni ileqquat oqaatigereersimavara tuttunik aqqusaarneqanngikkunik ernumanartorsiuissortartut nunarsuat pisukkuminaappallaarluni qinerfigiuminaammat, aammalumi pisukkumagaluarluni tuttut amiinnaanni alullit atugallit nersunavissoramik. Iiugaariukkut pukerlukkullu qimakkaatigut aqaguani Tuulliuartalimmiut tikippagut aasiit kaattorsuit tuttut akullarsimatilerlugit. Qimussigassatsinni aasiit mersersaarivallaaleqimmata tasersuarmunnguit ikaarsinnaannginnatta killinga tamarmi imaorsimammat. Marlunnik ilalerlunut aallaqqippugut, tassa Harpik Qiorullu. Qajartagut aasiit kuussiortut uagut timaatigut qimussiusaartugut, pequtitta ilaanni qajartagut usiartillugit, kisianni torluarpaluk tusaaleratsikku. Sunaaffa-ukua tassanngaannarsuaq qapunnersuaq qaninngarsimallugu qaannaminnik sequtsertoorlutik orpissuit tigooqqarlugit annassimasut usiaaminnut allaat. Qajaarukkatta puttaanik umiarlulluta tatsimut ikaarpugut aasiit taserujussuaq aasavissuarmi sikuusoq qimussilerlugu. Tassa taama ingerlajuarpugut ajoquteqartaraluarluta makuttaannarlugit. Nersortariaqarparalu qaavigarsuaq tamakkua nunat nalugaluarlugit tuttulik toraarneq ilisimalluarmagu neriumalersilluta. Juulip qeqqata eqqaani orpittuujoq aqqusaallatsiarparput sunaaffa siulersuagut umiartortut ingiaqqarluinnarlugit. Taakkuali qaqulluk sikisaanngilu nallinnaraluaqaat timaamiuinnarsuarnik peqatereerlutik qimmeqaratillu nerukkagassaminnik naalliuissorsimapput. Peqataat tuttunik nassaarneq ajulerlutik ullullu arfinillit nerinngillat, tuttulli ujaluinnaanik tumannguersartarsimapput. Aasiit orpittuujup niuertorsua inussiarnersaaraluaqisoq qaqullukkullu ilakkuminaraluaqisut Qaavigarsuarlu ulliinnariarlunilu aallaqqiinnalerpugut, suli illuliaartiuk ungasimmat umiarsuarlu aggustimi tikittussaq angummeriumagatsikku. Maannalu tapitilerlunuk qamutigut qajarissamik ikiorserlugit. Maannalu qimmitta ilaat qaqullukkunnut qimatuliaraalutigik qajarissallu naammagisaannaanik qimmilisalerlunuk. Tuaviorumagaluartuni kiisali tamanna nuna aasalersorsuarmi isumaannarsornanngitsoq. Tasersuit qimussernarunnaarlutik aakkaraluarlutik imaarnatillu nunap killinga amitsunnguani imaagaluarlutik kisianni puttaarpassuarnik tattoqissimasarlutik aqqutissaajunnaarlutik. Kuussuit supisorsuit nuna maagarnartorsuaq silalu ippernani ulikkaarluni. Moriunnersuarmi ajorsilluta ulloqattaaraallarujugut kiisalu tasersuaq sikumini uukkaatitsilerluni kuuit kangerluillu nerukinnersaat qajarissamik artornarsitippai. Tamatumali kingorna ajornarunnaarsillugit. Qaavigarsuarlu uagut angalaqatigiillunut nangitiuitsorsuugatta iluaqutissatta maangaannaq toqarfigaatigut siullermik ilataarigallarujagut Qaarnermiut isumataasa ilaat Akulaakkut ernerallu Havikataaq. Angutitsialassuaq ikiortigillualerlugu kingornali taakkua qallunaartatik Moriunnersuup qaningani illulik uniffigigallarmassuk niuertuusoq Parkerimik atilik. Aamma tassa tamaangaannaq ilassartaaqqikkallarpugut arfanniussuarnik umiarissartutsiarsuarnik ukuuppullu ittuat Kangerjuaq nuliaalu marluk niviarsiarajuk Tuluatsiuarlu. Tamakkua makkua arfannianut ilaasarsimasut umiartullaqqissorsuit upanniuterujussuarnillu tingerlaatituunik umiatsiaqarput anorisiullaqqissorsuarnik. Assullu anorisiorluta seqinnersutsiarsuarmi illuliaartiummut aporaatinnakassaqaagut juulip ulluisa pingajuanni umiarsuaq angujumasarput sioqqullugu. Angallavissuarpullu anigorluarsimallugu maanna utaqqiinnaleratta soorluuna kinguneqqaarsuarput sinnattugaq. Maanna tassa kisimi nerineq sininneq umiarsuarnillu tikittussanik nasersullattaarneq. Tullia angerlamut qimalaaginnariarlugu taava aappassaanik ukeqqilerpugut taama qulequtalik ingerlateqqissavara. Utaqqiusaarneruna eqqissinanngitsorsuaq. Ilagulli isumaaluivissunngikkaluarlugit isumagiunnaarneq ajoratsigit kiisa nikallungakuluttorsuulluta juullisiulerpugut. Inuit maanna najorajussilluinnarsimammatigut juullimi nalunaarfigaagut uaguinnaalluta juullisiorumalluta. Tassalu unnukkuutaarmat sumik ajorsaateqanngitsorsuugaluarluta tamatta ilagut maqaasissagut isumagalugit nalliuttorsiulerpugut. Sapinngisarput naapertorlugu illorput pinnersarsimavarput aappalaartulersorlugu allanillu juullip pequtaanik alianaaqqusersorniaraluarlugu. Unnukkullu ilakka kalaallisut naalagiartippakka juullillu tussiutaa atuleratsigit nalunanngitsumik angerlarsiummertoqartaraluarpoq. Unnugiartornersualu tamaat oqaluttartutta tusarnaartippaatigut maannali qitiunngitsunik tussiutaannarnillu. Tikkilikkut Jaakulu isumagiinnaratsigit unnukkuutaap aqaguani ujarleriartussat siulliit aallarput, tassa Piitakkut Aallannaarlu. Aallannaaq nammineq sallermiuugami sallerup sikuata qanoq ingerlasarnera ilisimalluarlugu nunaqarfiusartullu tamaasa nalunngillugit. Nassuttuup Saklerullu ikiraa sarfartoorsuuvoq, ikertoorsuugaluarluni immaqa tassuuna ikaarfiusartukkut ikertussuseqarpoq miilinik tallimanik. Sikorsuit tamaasa pulasartut ingerlaartuaannarput sarfap nikittarnera malillugu pavunga samungalu. Nunap killinngua sikulertortaraluarpoq. Kisianni ikeq taanna ilaanni sikunngilluinnartarpoq sikugaluartillugu sarfap innarlersarmagu. Taamaammat ikaarniartussat taakku neriuivallaanngilagut. Aarimmi ullut qassiinnannguit mulugallarsinnarlutik utersaarput ajorsissimallutik. Tikkilikkut Piitalu avannamukaqatigiittussaagaluarmata kiisa utaqqimmersorneq ajulerparput. Birgit Schmidtip angallavissaa pisariaqimmat ullaarortariaqarmat. Asuliinnarlu utaqqineq ajornarmat kiisa Piita avannamukartinnialerparput sikkisaanngimmi aaqqiumillu peqaserlugu. Aasiit isserulutsillugu itilleriaq aavakkunneeqatigaakka. Januaarip ulluisa qulingiluaanni utersaarpugut, taakku avannamut uangali angerlamut. Nunaqqatigiuaannarpagut Sallermiut ilaat Naajaanut pisiniariartorsimallutik umiatsiamik ajorsissimasut. Pingaarnersaraa taakkua siornatigut taasartagaat Allannaaq, Inutsialak Angutivik piniartorsuaq. Angakkuugaluarpoq kisianni qallunaat ileqqui nalunngilluarpai allattarlunilu. Serrasartuugaluarpoq kisianni atuartuunut atasut nuannarivippai marlunnillu umiatsiaqarpoq, aappaa Arfanniut, aappaa Tartartaatsiarsuaq, terianniarpassuarnik akeqarsimasoq. Qimmerissorsuuvoq nunaqqatikkuminarluinnarlunilu, ilaalu tamarmik nulia qitornaalu ilaminnik eqqiluinnerullutik nuannernerupput. Sallermiut tamarmik Allannaaq isumataraat uagullu aamma mulusortutta ujarnissaanut naalagarilerlugu. Nasersortuaannarpoq noqqaavissorlunimi namminertaaq Sallermi arnaqarlunilu erneqarami. Tassa mulugaluartillunga ilitsersorsimavara iluarisaminik taqussersorluni ilalerlunilu ikaarniartussaammat uanga mulugallartillunga. Piitakkut aallartikkallarsinnarlugit illutsinnukkarallarpunga inuit pequtaat katersagut iluarsariartorlugit ilaallu poortoriartorlugit assartugassaammata Naajaanut umiarsuit tikittagaannut. Kiisalu Allannaaq Sallermiumik Mannaapimmi peqaserlugu ikaarissamut utaqqiartortippara taqussersorallarsinnarlugu nammineq iluaqutissaanik Tikkilikkunnullu nassatassaanik. Kingunerileraa takuniarneqaramik paasivagut januaarip 27-anni aaffakkallarsinnarlutik ikaarsimasut. Pilertorallarunnanngimmata aasiit avannamut kajunngilerpunga aavakkunnut tikeraarumallunga. Sila alianaatsorsuaq kiisami anoreqarani seqinnersoq januaarip 29-anni avannamukaalerpunga. Aavakkut Maluksitap paangani nunaqarmata. Qajuffiit nallerlugit siuninni isigilerpakka qimussersuit, qimmersorujussuit aggersut. Akunit ilimagersimavunga taama qimussissaqanngimmat tamaanimiut qimmitik allatut pituttortarmatigik. Qimussissaagaluillu Piitakkut sikkisaanngilu avunga Illulimmut aallarsimasutoqaammata. Ingerlaartorsuullutik qalliartormata Tassarsuimmiukkua allaanngeqaasi Piitakkut kisiannissusut. Soorlu ukua nuannaanngitsorsuit, tiikkaluaratik Piita qamutinik aalassanngilaq. Sunaaffa Amitsup nunaa ituinnialullugu Persorsuarmi ilani tammaallugit anorimillu illuliorneq ajulerluni silaannarmi unnuilluni qeritissimasoq illuanik isigaqarunnaarluni. Ikinngutit taama ajunaartut naapillugit narrujuuminaraluaqaaq nalliginiaraluarlugulu aasiit Piitap ileqquni atorlugu nalligeqqunngitsorsuummat angerlaatiinnalerparput illutsinnut sapinngisatsinnik tassani iluaqusersorumagaluarlugu. Tikeriaatsigit aamma ilagut illutsinniittoq quersaartikkallaarujagut allatulli ajornaqimmat kiisa tamatta naammaginnalerparput. Piitallu nammineq annerisani soqutigiunnaarlugu oqalualuttuinnarsuanngormat kingorna aamma ileqqorput ativarput. Qaqulluku sikkisaanngilu Piitamik najuiumammata aqaguani makeqqillunga aamma avannamut aallaannarpunga aavakkunni ilisimasassarsiukkakka nangikkiartorlugit.